a tātou talo. Lo mātou tamai o langi. Le suafa man malo Yesu Keriso lo mātou ali'i ma lo mātou whaola. O mātou whātasi le nei pō i nei whapeo na mātou whalong longo ai whetalai lau a fionga. Ta mā e tasi le mea mauti noa manino le pōl nei. Lo iei le wha moe moe i le aso e toe sauai e la vea i la lau whanau. Ia vea lea wha moe moenga ta mā i a whapeo na taula i o mātou loto. Mātou te wha moe moe atu iai ma le loto atoa, a nganga atoa. Sa uniuni atu iai ma le malosi atoa. Ai ta mā o lo iai au o le pongsa o lo whapeo na whaalawe ia i la mātou whainga malanga. Le pole nei, o la mātou toe talanoa ina nisi o vaenga. O awala o lo whapeo na taumwhai ai au o le pongsa ina i e whapeo na le pete e o mātou ola. Whamole mole ta mā, whamtala mai e langi. Te laila o nganga pa i e le pole nei. Ai whalongolongo i mātou uma i lau upu. Si tia Yesu Keriso ai nā tia lau au anu o nā o le fuefo le ele pole nei. I le suafo Yesu o le mwalau tuai nei. Amen. Ta alofa le au fia le pole nei. Ia le atu o toe maua whaise si ava noa tātou te whaatasi ai. Manua le o mala. Lau tu o le tātou whiau le pole nei. O au whau tuina whape nei. O le whaalia lia o le nei o langa. O le whaalia lia o le nei o langa. A whaasolo a tātum tā upu pōtai tasi, e tele au wala o whapeo na wha ngai au o pungsa, ina ia whapeo na wha mau popo e lau langi. O lo tātou whaasolo pēr i au wala i a taitasi, lea sa whapeo na maua e sa tani mana au, ia ewa mā tamula mtanga. E le ngata o lo tātou whaasolo mta upu mtātou wawa ai, i mena maua i le loto a tama ewa, whapeo na ave whatangato tau ai o tātou mātua mōmua, o lo tātou wawa ai pē ia mea, o lo whaonga ina pē au o pungsa i ona pō nei. Amen? O le pōlale nei, o le a tātou wawa ai i le mtaupu o whautu ina whape nei, o le whalia lia, o le nei o langa. Le vaso lumanai pe apule lofa le lia o lia o le atato o atu loe le upu valo anga e sili lona mausali. O le atato su eina, o le afa peo na whaalina atu lunga nei. Ia awala au al pungsa, o whapea o na sau e leos whainga, a wā os whainga i e whapea o tato wawa ai pōta i tasi, o lo whapea o na le peti ai ola o tangata lau tele lau langi. A o le upu valo anga ni vai aso lumunai, o le atātou wawa ai loe le saunga a le os whainga au o pungsa, e tutonu o le ekale sia le tua. Valo ia le tua, lana os whainga, valo ia le tua mea o le atutupu, e le lalolangi i mea whai lotu, mea whai tatununga, e ala i le tua, o le a fia i le lalolangi atoa. Leo lo tātou soi fua mo lai. Whaalinga suma lua lon whai poe fitu. Whaalinga lom tau poe suma lua lon whai poe fitu. O lo tau tala i le whina ngotele, po le taua le sa tau langi. Mai le pula whionga le tua, ua tau fo le taua langi. O me ka eli mana angelu, ua tau fo le taua ma le tā rako, ua au fo le tā rako mana angelu, e tau le taua. A o le tau le langi, e le i lua ni vaenga, sa whapeo na wheitangai, sa whapeo na whemisai,
E le iai se mea ta o se lua o ni vaenga. E moni. Na le tasi lava le vaenga, tasi la inga. Loto e tasi, fe alfani, e lei vatau. Ai ina ua tau alangi, ua lua ai nei vaenga, ua iai le aua le tua, ma le aua ai. Aua satani po aua pong sa. Isaia Yesu fafa po suma 5 fafonga. Isaia lom tau po suma 4. Sfulua se yo fa po suma 5 lo tau mai ai le mafuanga o le taua fafonga. Oi wa fa peon po uma le langi o e le pula. Le atali o le taiao, tau tala ya satani, le sa fa pea ta ua o lusfelo lo na swafa, au le fa peon po uma le langi o na lana angsala. Ua taia oe lalo i le lele, o oe sa whaato i lalo ina nu ese, o oe foi sa e whapea i foi lau loto, o te alua e le langi, o te si tia lunga lau nofo hali i le sili whatua le tua, o te nofo fo i le maunga le whaaputonga, i le tu i mātu, o te alua e lunga o mea mau lunga i lunga e o ao, ma te tutusa, ma le sili ese. O mafuanga na tau o le taua, ua fia tutusa le angelu whamanumalu lea, ma le tua silisili ese. O mafuanga le na, ua vai lua ele langi. Mafuanga le na, ua iai ele au i o, ma le au i. Au le tau taua, au le whamaulunga le angelu whamanumalu lea ma fia atua. O le upo la fionga le tua, e le lua ni vaenga. Amen. Tasi lava. Kene se tolu fai po fa 5 fa fonga il fai po tolu ma le fa ma le 5 i le fa Samoa fa pertania lo ilunga fa fonga tato lo tala o saulo fa inga i le planeta le nei wa ave fa tangata o taua ia atam eva fa fonga la walan fa ngaina el ti apollo fa fonga fai po tolu au le fua lau o to tonu o fa toanga na feta lai mai ai le tua aua mate ai, aua foi mate papai atu iai, ne i maoti. Ona fai mai lea o ngata le fine, lua te le oti lava, whaafonga fai po 5. A wāo si le fia le tua o le aso lua te ai, e pupula ai o lua mata, o na avea ai lea o lua e peioa. E peio ni atua. O le ar whaaso songa, leo po le isi vai angal whaaso songa, le sa whaapea na sau mai i ngutu o ngata. Ia pei o lua o nia tua. O mafuanga le sa tau langi, ua fia tua le angelu whaamanumalu. To e saula na os whainga il planeta nei, ua ia whaoso a tama eva, ina ia whaapea na tutusa ma le tua. Tau sila fia. O le whaamai leo le tangata. O le whaamai leo oe. O le whaamai leo au. So es tangata o la lava o lo whaapeana, o la ilunga whangai le ele nei, o lana whaamai, o le fia atua. O le au. Ele e whai al finangalo le atua, ai whai lau loto. Pule au lau me whai. Tusa po le alfetalai ngā le atua, ilana upu le ai. Pule au. O whamai lea. Mai le tua au al whai e se mea, ai whamai au le ai o te le popole le upo le tua, e whai lau loto. O whamai lea le tangata. So se psychologist e so ina tangata, a whai e tal tonu tu spaia, na te tala no lo tangata, o le mea mua e tau nei lo tangata, le so ina tangata, o le whamai o tangata, o le au. O le fia atua. O le fia sili. O wale mo mau le upo le tua, o le mafua anga lena pa ua le tangata. Amen. Ai fia sili fia lan mafua anga e te whai ai mea. Po le ula ula, po le inupia, po le ase mea te whaia. Ai fia sili fia le mafua anga e te whai ai te leo stai le tua. E leo seisi lava, a o oe lava. Amen. E leo seisi lava, a o hao lava. A wal whamai leo tangata. Whafonga, iona pōnei, wo o mai lava I tonu o le ekalesia,
le whaamai, o lau whaali atu ia te tātou le pōle nei, e o lava I ekalesia lau I loa laulangi. Became a man, made man into little gods, Ia o a o went back down lea. as man. He faces the Father as a man. I face devils as the Son of God. You see what I'm talking about? You say, Benny Hinn, am I a little God? You're a son of God, aren't you? You're a child of God, aren't you? You're a daughter of God, aren't you? What else are you? Quit your nonsense. What else are you? If you say I am, you're saying I'm a part of Him, right? Is He God? Are you His offspring? Are you His children? You can't be human. He doesn't even draw a distinction between himself and... Never. You never can do that in a covenant relationship. Do you know what else that's settled then tonight? This hue and cry and controversy that has been spawned by the devil to try and bring dissension within the body of Christ, that we're gods. I am a little God. Yes. Yes. I have His name. I'm one with Him. I'm in covenant relation. Yes. I am a little God. Critics, You are are gone. anything that He is. Yes. God's reason for creating Adam was His desire to reproduce Himself. I mean a reproduction of Himself. And in the Garden of Eden, He did that. He was not a little like God. He was not almost like God. He was not subordinate to God even. And Adam is as much like God as you could get. Just the same as Jesus, when He came into the earth, He said, if you've seen me, you've seen the Father. He wasn't a lot like God. He's God manifested in the flesh. And I want you to know something. Adam in the Garden of Eden was God manifested in the flesh. O som tu whawhine el pōl nei. O whailaunga I esa e whaafonga e an nei lava. E leo ni whailaunga ni I whailaunga ia. O whailaunga te tele whailaunga nei lunga al whungai ele nei. So o laulangi I lato e kalesia ma lato launga I lunga o ea. Tatu leo tau talala ni whailaunga ni. Lotu ni, lotu laiti. O lo tatu tau tala ma tātou whalongolongo I moli maua whaiwhi au. I longa I laulangi. Ale alato moli mau. O oe le tua. Illuminati o le tātou vavaai ai. Mori mau o le fionga le tua. O le pepelo lava lea satani. So o le laulangi. O le awha peona whamtala e le tua. Le manwhi ai. Mai le fionga le tua. E ta ua e tuspa ia o whapeo ia o nofo le malmalo le tua. Ma whai mai o ia o le tua. O le pepelo lava le tasi ma le taimi o atama eva. O lo whapeo ni tam whai ia satani. A wa a whapea tātou o tātou o ni atua. O na whapea lao ni tātou te te e atu. I le whinangalo le atua soifua. Mafuanga na whai e ale o langa o talavau ia. Whai le o langa o tangata ia. Pule al tangata. Pe sau tonu o lotu. Ai mana o whai awha le whinangalo le atua. Ai le whai a ato le whinangalo le atua. O le mena e ta o tangata le numa le atua. O au o le atua. Amen. Mafuanga na whamai ele upo Yesu. Ele whai alo whinanga lo lotu. Aia. Whai lo whinanga. Upo la fionga le tua. E whapewhea o na whaamala malamaina e Ioane le whaasosonga. Whaafonga le upo Ioane, momul Ioane lua. Momul Ioane lua. Momul Ioane o lumta upo lua. Alon whai upo suma lima, man suma leonu, whaafonga. Awato te mana o laulangi, po meo iai laulangi. Pe a whai mana o se tasi laulangi, e lo o ia te ia le lofa i tamaa. Awa o mea umalava o laulangi, o le tu na nau o le tino. Toi fo il taimi o Eva o le atu nau o le tino,
Mana ia la au le ai. Tau mawhai lea o ewa i la au, tuina nau il tino. Male tuina nau o mata, toi fo il taimi o ewa. Wa vai atu ewa o mata ngō fie mai, malale lei mata ngō fie, ia le fua la au e ai. Male wha lia lio le neolanga, o le alfa lia lio le neolanga, toi fo il taimi o ewa. Ia pei oio ni e tua. Amen. O longa lua la ti Apollo, i ana whao so songa ia, maana awala, ina ia maua loto tangata ili nei pāneta o lo tātou wola ai. E whape whea o na lokaina e satani, le lalo langi, i le wha lia o le neolanga. You see, o lo tam whai satani, ina ia loka i tātou, i le mea lea, o le wha fia o lau loto, ai au le wha fia ai. Le tua, o lo tam whai satani, ina ia loka o tātou loto, ia tō sina atu i le au. O au o le tua, ai te le tua soifua. Au al whaia le finangalo le tua, ai whai lo loto. O lo tam whai la satani, e loka tātou i le whale pui lea. Amen. Tātou wawai pō mua, o pō whano, loka i tātou i musika. Pō mawai atu, loka tātou i a Hollywood ma TV. Ar pōl nei, o lo tam whai nei a aur pungsa, ina ia loka i tātou, e maua maleki i le ingoa lea po le swafa leo Lucifer, po le light bearer. Ina ua mawai le malama, po le malama o Lucifer le langi, o saune ua os whai lau langi, ua whaatoi lalo lau langi, o na ia whaapea leo na au mai tutonu lau langi, tai tununga ese. E peo un tātou, soina i pō mawai. Au le swafa leo Lucifer, i le ngana latina, e ta o le light bearer, o le ave malama. I ta talar vavau, i le nuu leo eleni. O i le saua i le mythology po talar vavau. O ia o lea. O le fetu pupula. O le fetu wao pupula. A susua le whaalinga o lom tau po lusu malua, o lo tau mai o Yesu le fetu pupula. Ai whaalinga mai, e iei au wala na whai e au pongsa, ina ia whaofi mai i tutonu, i talar vavau. A leni whapaupau, o Lucifer, o ia o le fetu pupula. O na whaila ia lea, o le tartununga lea a eleni, ma ua lātou whaia i le tangata, po le male figure, po le tamaloa, e aveina lea. E aveina le moli. Le moli lea, o le whatusa, o Lucifelo, e momoe o ia lea, o le ave malamalama. A le ngata i lea, sa whaia lea lea sauninga, e tangata eleni, i le taimi, lea o tātou lo le taimi nei o Olimpika. Po tālonga i o Olympics. A iona po o taimi o eleni, sa whaia e whātatau e le ngata i tālonga o Olimpika, ai e whātatau i a lātou lotu, po lātou sauninga whalotu. O lona winga, o sauninga whalotu a tangata a eleni, whapaupau, e ifoanga i a Lucifelo, le tua ave malamalama, a o le whaia lātou tālonga e whapea ona dedicate i le tua ave malamalama, e mua ona momo e tangata, e whaasolo lea, le malai. Ina ia whapea ona whaamua le tua ave malamalama o eleni. O ia te punga mai ei lea, tālonga ia Olimpika. Te punga mai eleni. Al tautununga e te punga mai ei, le whatinoina, e te punga mai i a Lucifelo. Lea, le angelu whamarumar. Iona pōnei, le tōmu i o ia tālonga pe a whaia moe. Sapani, Samoa, Saina, Amerika, po le ase nuu o laulangi, e tumu i tālonga.
E o mai e nofo, ma mata, a o tama mo e o lātou atua I to tono lea. Malai. A whaiti whia malamlama ni me sawa I me, o tangata e mo e taimi nei. A ona pōma vai, e ta ua I lātou o atua. Gods of the arena. O mai taimi o Roma. E taimi na iei ia le Colosseum o Roma. E tau atua o tangata. Ai e avatu uma le loto tangata I o lātou atua. E peti po ai le atua malosi. I roa uma le se lau centuri. Fasioti ai lau Cristiano I te tonu. Ai mata tangata whapau. O mai te mili nei. Pauan me mana o tangata o le vai. I lana favorite runner. Lai malo. Tau sila fia o le mele. O leisi fo I lotu le a satani. O le asa o manatu. A e na funofo yo. Ma e mata. O to toni lau lua se lau, tol se lau, fa se lau. Ai a fio ma Yesu. E te sao. E te sao. O te sao. Le asa o manatu. Lau te nofo I tonu o tifanga. Va ai le sta malo, tui le sta malo. Misa, fa ali mai foi tanga. I tonu o tifanga. Ai a fio ma Yesu taimina. O te sao. Tifanga, o stadiums ka longa, o le musika, o le Hollywood, o mea umalawa wa whaia awal pungsa, ina ia whapea na loka ina ai oe, I le au. Amen. O le isi e ka le sia le. Afe tangata e oe mata. A whai Misiona. Ai telo no foa misi. O feo I ai loto tangata. O lo I lalang. E o le United Nations. O lo tu atu ai lo lato malosi. Ina ia whapeona. Lango ina ia talonga. Tele mo li mumu. Fe se ata satani. Ata satani leo no atu e mata. Alo va tau awal pungsama awal malam lama. Fe se atang nea satani ile anganga paia. Ile fa pe atu ile anganga paia se e vai. Le lo pena se tasi pasene la langi na yate oi. Ava ai la langi o lo pule ai. Ya fa pe altangat. Ua na o moli. Ali ai. E iru whaatusa o moli. O moli o lon whaatusa. O le taua. O lo whapeon tauina il vate tea. Ai leo vai e mata. O mai le soka. Kasi te leo le nei e kalesia. Ia na mo e a leo le idol la lista ngata. Tau sila fia e tofu al tangata e peona o whaatu le po na po. A whai wa tau sami se moa. O le lista ngata e fia le vai moa. O le lista ngata e fia le apa au le moa. E moi. O le lista ngata e fia le papa atua le moa. Ia o le lista ngata e fia le vai moa. E moi. E al tangata malona me fia ai. O isi tangata e fia le olimpika. O isi tangata e fia le soka. Ai tasi le aunga. O le oswhainga au le pungsa. Ia loka ina lau loto. Ia whai tangata na mao uatua. Io te ue whai mai au. Ile o sa uatua. E te loa le sa whai le si Misiona I oi open. Ai pa ia Elvisi. You know Elvis? Pa ia ntau pu ia Elvis. Leste malo sau ia te afu mai. Peter, o te lea toi fia sau I mta upu ia. Lea mea wa sangelo ai fua. Lea mea wa sangelo ai fua. Ia te maloa, mutuale lei te maloa, mal pese te maloa. A to tele o tangata. I le tupulanga o Elvis. Whano lo le whavau. Ono Elvis. Rugby union. Ta fe taimi na mo e ai lomu.
Tasi lua tolu ova pe se maunga. Ana le nofo tangata Samoa. Pape oi mutua leanga o fai ina Samoa. Kiti, tō fuar tangata malvaenga I whiwhia iai. O te leo whai atu o na wao se angelu. Tu sa mā tātou. Amen. Tu sa pole ale anga whai olo uolanga. Ele sui ai le upumoni. Amen. Ai awha pe au. Ele aise me ele anga i tā longa. Pe ono whai atu. Ele I lua ni vaenga. Ele langi. Nā le tasia. Paua e taimina lua ai vaenga. I le tala whasol pito o le malo le langi o le tua. Ina ua wha manatu I whole angelu le whamalumalu. O au. E tu tusa ma le tua. Ai le lua ni vaenga. Tato wawa ai le filosofia a le tua. E le feso whawhai po lima mai e tasi le ali. Tasi le whatuatuanga. Tasi lea. Tasi le baptisonga. Ina ia whapea o na tātou o mai lea. Tasi tātou. Unity. Amen. Ina ia tasi tātou te talo a Yesu Keriso le Ioane Sufiti Bible Spulu. O le talo au mo I lātou lava, a mo I lātou e o mai te tono le upumoni, o na o a lātou ngaluenga. Ona whamai leo Yesu, ina ia whapea o na tasi I lātou. E lua filosofia o lo iai. O le filosofia le tua, ma le filosofia ai. Au e pungsa. E lua, ele mawhai ona iai se tato e kalesia. I nei, aia, ai vai lua. E moi. Nā leo se whai au lesi o lesi, tu mumu lesi lesi, tui papa tua lesi lesi. Tasi. Amen. Tasi an mafuanga, e malepe ele kalesia, ona ua vai lua. Amen. Filosofia le tua. Tasi. Filipi e lua lom whai poe, e lima malfitu, pafonga. Filipi lom tau poe lua. Galatia, Efeso, Filipi. Filipi e lua, whai poe lima, ono malfitu. Ia iate au tau, lea lava manatu sa ia Keriso Yesu. O lea manatu sa ia Keriso Yesu. O ia sa winga fatasi maletua. E lei manatu o ia, o se me whaoa ina ia watusa lava o ia maletua. A ua wha maulalo e ia te ia. O le ale filosofia le tua. Tasi. O na wha maulalo le tasi le tasi. Amen? E moi. Mai leo pula fionga le tua. E wina tusa o ia ma le tua. Aina wha maulalo ia iai. Ia te ia. Wha maulalo ia le tua o tama. Ai le ai e tu tusa Yesu ma le tua o tama. Whamaulalo ia te ia. E mi whaiona e ta alo ni ta alonga. Ai whamaulalo e. Ai whamaulalo mailis. O la ne tupu. Whamaulalo atua o whamaulalo mai o e leis ta alonga. E moi. A ta moa e ta malo malpolo. Ala e tu ma le laina o le a teko. Ai whamaulalo uma laina, na le pau al mea na le tutu ala au whamaulalo, ai na le mamoa e alta malo e moi. Amen. E peo no whai atu, le ai, o le tangata le tautala atu. Tangata, e fia te le talonga. Ai le seu o le upu o le tua. Amen. Talonga le filosofia satani. O e foi sa e whapea ifo e lo loto, o te alua e langi, o te si tia lo nofo ali ia sili I whetua le tua, o te nofo fo I le maunga o le whaputonga le tui matu, o te alua e lunga I mea mau lunga I lunga ai o au, ma te tutusa ma le sisiri ese, o le men tupu tau e langi. Filosofia la le tua, o le unity, o le loto fatasi, tasi. O le ale anganga, o le anganga o le whamaulalo. O le filosofia satani, o le au o le tua, o te fia sili ia te oe. O le ane me promote ta longa.
Māloa o whaia ina oi. E moi. Māloa o whaia ina oi. O le ale promote filosofia ta longa. Silia. E leo se mea whainta. Amen. E ese filosofia. O le lai tui tātou e au pungsa. I am here friendly games. I am here friendly talong. Tele o taimi o ai. E a mata e fo friendly. Ai uma e fo walu fusu. Ai sea. Ele mawhai ona e whai stangata e fia le pia. Tu ulau pia. A ole a wha pia ona o latu I vai aso taitasi. Ma tu upes whangu pia e tonu o laua. O lau pusa aisa. E mawhai. E mawhai ona e whai atu stangata e fia li ngā pia. Ua uma ona ia te le pia. Ua fia le tua. A e whai pe iai. Wha tau pe sau pia. Tu I tonu o lea. Tu I tonu le pusa aisa. Ai au e tango iai. E mawhai. E mawhai on tu lau vai e taftafa ia pai le afia e le mu. E le mawhai. E wha pēr lea, o la e ala o mea taun whai. Alu e a o sau sui. Amen. Ai le fia sui, alu e whai sau mamanga. Ai le fia whai maumanga, alu e learn sau trade. Amen. Whai se mea o ngā. E stretch ele tingo. Amen. Essa é filosofia. Você filosofia te malo le. Muhammad Ali. O se malo sili nei longa. Ele ta longa le se vatu se fate tainga ta longa leo le. Fusuanga. Tele o tangata e ifo te malo le. Tele la to e fa pe ifo, lei te ifo ya Ali. Autono loto e ifo ya. Admirer, my hero. E bawan me promoted to malolea. Olea. I'm the greatest. I'm the best. Floats like the butterfly, stings like a bee. Ai whaasanga ifo le upo le tua. O le au auna ti apolo. Amen. E tangata e matamata en meneta o le UFC. O le UFC e tu sama le fusuanga. Ai o tangata galate, martial artist. Yo te malo lea. Saule news lesi aso. O ngau le vai. Ai o ia, tusa o ia lea, e tusa ma Ali I le fusuanga. E pe ona lauloa ia Ali I le fusuanga. E whapena ona lauloa ta malo lea I le mixed martial arts. Al mea e tas. O le hao. O le hao lava. Se tātou wawa ai, se whaatai te inga. E mafuanga o te whaalia tua I eclipse ia. Se tātou wawa ai. It will be a killer and a chiller and a thriller when I get the gorilla in Manila. Ladies and gentlemen, this is Cassius Marcellus Clay. He's young, he's handsome. They know it. I can pound the drink of water and kill a dead tree. Don't mess with Muhammad Ali. I've done something special. I've wrestled with an alligator. I've tussled with a whale. I've handcuffed lightning, throw thunder in jail. I'm as confident as I say, and I'm better than I say I am. I'm a poet, I'm a prophet, I'm the resurrector, I'm the savior of the boxing world. If it wasn't for me, the game... Ai se sila leilava. O le haua. E mo. O le haua. O le hau! Sa fia en mele. Ai whape fea on tātou nofo tātou Cristiano.
ai tātou vava ai le malu o le tua, lai tui e le stangata. E whapewhea, e te alofa i le tua, pe te alofa i au whiwhianga. E whapewhea o na tātou nofo, ma tātou vava ai alu le kikia le stamaloa, alu ese le mea whakara le stamaloa, ma pa ui lalo, ma vai atua tete pewa, woti. E whapewhea, o lala upu o le atua, mo mual ko nito lo mtau po tolu, mo mual ko nito lo mtau po tolu, lo mfai po sumaleono whafonga, tau te lei loa ea o le malmalu o tau o le atua, o lo nofo ai le nganga o le atua i tutonu ia te autou, a whai e whaleanga e se tasin malmalu o le tua. E whaleanga ina le nā tangata e le tua. A wai pa ia le malmalu o le tua. O auto lava ia. Pula e tangata lan whiwhilinga. Ale ialu le li le loi me poni. O tal noa iai. Wail fin ngalo le tua. Awal pun sama awal malam lama. Pule oi lau whiwhilinga. Au whaati a te oi. Wai loa. Wai oi te o tā oi le tua le mtamtau. Usum tu whawhine in Neipo. Ai whiwhia ai tātou na le nofo ai lunga TV. Pea na whaati a te autou. Mai leia te Apollo musika. Mai leia te Apollo TV. Ina tātou vava ai alea. Ala e te tui e le stangata. Ia lea. Le malu o le tua. Whalea o ngā ina e le stangata. Le malu o le tua. Ai peo se me whiwhia iai. Whai ala ia leo ali. Mātua. By too many fights. On the Today Show in 1991, to promote a new biography, he talked about it with Bryant Gumbel. The news that is made in this book is that while everyone knows you suffer from Parkinson's syndrome, the damage to your brain has not affected your mental capacity at all. It hasn't. I hope not. You hope not? It has affected your movement. It has affected your speech. It has affected your facial expression, but it has not affected your mental capacity. Does it bother you when you hear people say, as they do, Muhammad Ali's punch drunk? No. I didn't drink that much. Does it bother you when people say, no, you know, you should have gotten out earlier, you're sick as a result of the punches? If I thought if I did, I wouldn't come on the show. You wouldn't come on here? No, because I'd be worried about what you were asking. When you look at the old pictures of the fast-talking, fast-moving... You show me a picture of me. You show me a picture of you and myself, and we look much... Vai e. Wa whaleao ngā ina le malu o le tua. E se sina wawa ai le news reports i le stamalo lea se tasio tamata alo. Le ua ngau le ua. Ngau le ua. O se mea mata ngofie i le waai le ngau o ua tangata. Ono le tu ina o le malu o le tu. Se mea mata ngofie. Le ai. C4, C5, ngau. Whaleao ngā ina le soifuanga. Ono le whaalia lia o le nei ola. Roma mua lon fai po lusu mal fama lusu mal lima fa fonga. Roma lom tau mua. Lusu mal fama lusu mal lima o lea fo ina tu ina atu ai i la tau ele tua ele ami o leanga. I le tu ina nau o la tau loto o la tau te whaleanga ina ai o la tau lavatino. O i la tau ia o e ua whetsuai
le upu moni i le tua ma le upu pelo. Ua lātou matatau foi mau auna i mea na whaia. Au tu ua o ia na na whaia. O ia levi ia e whaavau. Amen. Whaafonga le upu la fionga le tuwhai upu e lusu malwha. I le tu ina naua lātou loto, lātou te whaaleanga na iai o lātou lavatino. O isi taimi o le upu le tua ea. E maai peo lea. Telo taimi tātou te vaai lesi. O le whiau leo, o le whiau mo oe, ma le whiau mo au. Elena oe, o le whiau mo au. Ala upo la fionga le tua, mwhai un tātou vaai anga ilea, man whiai, whatangata man whiai. Mwhai un tātou vaai, lesi tangata vaai, lesi e ka lesia. Ai pa ilo le mea e whapeona, ina tu toi tono loto. Le fialo. Oe fialu langi. Fialu langi. Amen. O te fialu fo ia langi. Au te mauti noa mata o atu le melea. E leini ti whanga langi. E leini bands ia te vai ai po tato musika langi. E leini ta alonga whape langi. A whaila e te fia sao le langi ma leo lai whavau. Ave ese la langi ma oe. Amen. Loka ina i tātou e au le pungsā. Whafonga le whai upu muli, whai upu tōsu matasi. Roma mua le whai upu tōsu matasi. Tōsu malua. O i lātou ia wai loa tonu mai le tua. E te tau ai na oti o e whai mea whapena. E le ngata o na lātou whai o ia mea. Ai fia lava i lātou ia ua whaia. A susu e whaperetania. Mai whai tau mai lo whaperetania whamoni. Verse 32. Chapter 1, verse 32. Romans 1, verse 32. Those that do these things are worthy of death. But not only those that do these things, but those that are what? They have pleasure in what? In them that do them. Mau mai. E le ngata whamaile upo le tua, e oti I lātou e whaia mea ia. I lana whamasinonga tonu, a e oti fo I lātou, e fia e mata ia I lātou lai whaia. O lalan mafuanga e watu ele whiau. Ono te mana o tātou te ola. Amen. E le sao langi tangata fia e vai mea ia. Le upuna Roma mua lan fai po tosu malua e oti lātou e whaia, to e oti lātou e fia e wawa ai ia I lātou lai whaia. O whiau le lofa. Amen. O tā longa ma le taimi o le iunga. O le alfa ia tā longa ma le upu waloanga I le taimi o le iunga. Ai to tele o tangata o le kalesia a Satan. Whalongo whafonga leilawa I le whiau le sau mai pesi. World in union. One mind, one heart.
Al pese lea, whangaina pe uma le lua whamanfitu, ele Rugby Union Federation, ia whai ma pese o ngā tonu ia ta longa lo langa liu. Ar fe au lea mai pese, World in Union. Tau sila fia ea, ona o ta longa, o tasi ele loto le te leo maro. E taimi South Africa sa iei me ta o le whailonga lani, Springboks. Sa iei le aua New Zealand ta o le All Blacks. Whaingoa ina le au le All Blacks. Ono te e New Zealand tangata whailonga lani. Sa iei wā tau o mā lo, ono le wā leo le whailonga lani. Ai ona o ta longa, na tu whatasia e le Springboks ma le All Blacks. O e sina fia le wingo alo whamtalanga leo te whai atua. E ilwa e ngā musika ina e whapeo na tu whatasia laulangi. E ilwa e ngā Hollywood e whapeo na tu whatasia laulangi. E ilwa e ngā atalonga ina e whapeo na tu whatasia laulangi. Aisea o lo ngā ioi awal pungsa i awala ese ina e whapea o na tu whatasia e marosi o awal pungsa. E o la taime whatau nuu ai le upu waloanga o tasi le lalang. O le aunga e tas, ia man malo au pungsae i lau soifua mala uola, ai le man malo le tu. Whiau, the world as one, the world in union. Ai whao ngā, e tālonga. A new age has begun. Yo whatasinga o mālo. Whawhonga le upu waloanga. Palinga suono su tolu. Whai tatu whai tau whatas. Ona oilo ai leo nganga leanga e tō tolu. E peo rane o mai malingutu o tarako. Malingutu o manfe ai ato, malingutu o perfeta pelo. A wao nganga i o te moni e whai longa. O lato o atu i tupo o laulangi ma le atu lau uma. E wha poto i ate i la tau le taua, i le asu tele o le tua. E ona le marosi malava. Na ia wha poto fo i ate i la tau i le mea o ingoa i le upu e peru a maketo. O le ai le taua a maketo. O le atau wina le wā au prongsa, ma au al malamalama. Af mai lupu la fionga le tua, na wa ai ane, o a nganga leanga i tō tolu. O ai a nganga leanga i tō tolu, wha fonga. O a nganga i oa. Te moni, usum tu whawhine. I le upu waloanga, i whalinga, o lo tau mai le tua, e iai le whiaua a ngelu e tō tolu, a au al prongsa. O lo lato o atu tarako man whiai perfeta pelo. Ina i whapeona lato whapoto laulangi. Mai lupu la whianga le tua, e whai longa. Whai longa i e whai musika. Whai longa i e whai Hollywood. Whai movies, whai yata. Whai longa i e ta alo. O le ale aunga, whapoto laulangi. Mo le taua a me keto. O puna le fionga le tua le tusi o whalinga su ono su maltolu. Whalinga su whawhai poe ono mal fitu. Mwhai tato whai tau watas. Nau lo fo le tasi a ngelu o lele tau loto ingo langi. O ia te ia le tala lei e whaabau e wholwhala atu e nofo lau langi. Ia tunu uma me tua inga ma ngana ese manu. Whape atu ma leo tele ia o tau matau le tua. Ma watu ia te ia le vi inga. A wawo o mai le tu waso lan whamasnonga. Ma ia o tau ifo le na whaia le langi mal whanua mal sami a tō ma puna vai. I whalinga su whawha pe ono fitu walu ma le iwa. O lo iei whau a ngelu le tua. O lo iei whau a ngelu e tō tolu le tua. O lo whapeo na whetau in wā tetea. Ma whau a ngelu e tō tolu a au pungsa. Tau sila fia, whamai, le upola whionga le tua. O le tala le lei e whawau. Whau a ngelu le tua e tō tolu. E fola e laulangi ina ia whapeona o mai tangata o le tua. Au le whiaua angelu o tō tolu a au al pungsa o lo ngai ioi ta rako man whiaimal perfeta pelo ina ia whapeona whapoto laulangi.
e lua la pule, o lo fitau i tai min nei. O le ale au e te fia au ye. Au le tua po le au le pungsa. A fai te fia au le tua. Ia ave ese le tua le nai tonu lo fina ngalo malo loto. Fa mua le tua langi. Amen. Linga su fa fai po iwa ai se ifol man fe ai. Oil man fe ai. Man fe ai le o lo fa ngai au pungsa. O le au ngō fe au e lua o le ifonga. Usom tu fa fine. Pule o e lau fifilinga. Pule halau me fai. E alanga pe au fe au. Pule lofa le lia e mail malo sine i fa peon fa menino. Le fe au. Ai pule oi. Pe te foi atu i teimi nei, pe te whimana o tūlo, loto polo whinangalo i le tua, e tele o ia mea, o te rao i loa, tele o ia mea, o te fia iai, le tua fisoswani mai, ia e ave ese mai lo loto. Amen. O whea lo whaima University a awal pongsa, e sau nia ai ana ave whiau i ona pōnei. O matatou wawa ai nei, ia wala ese o whaongai au pungsa. Au whea lea o ngā le whaongai au pungsa. Ina ie wha pēo na saunia ai ana ab wheau. O whea. O whea. Wā tātou lava whale. Mata e mawhaiona e whaiti a polo sautonu lo whale. E a oa o lau whanau. A wā ama tua atu lātou. Ai mawai atu au. O na whaileo i lātou mau au auna. E mwhaina e whaile te a polo e whain mena. Ele ma fai. Ai olo fa nga ina au ol pungsa. A tātou fali. Mali liu atu leo tupulanga u mawai mat tua. Ai tupu i whawhanau. Whai ma au auna au ol pungsa. Ina e whapean whato sinais. E whatau waa ea pele ai. Ele whatau waa leos whainga au ol pungsa. Tupu i whaata mai titi malana mea omi. E te lei vai al mele mumua. A fai e te lei vai al mele mumua. Bless your heart. Amen? Ai, o le tongwhiti il mea. E ei ta alonga, e ta alo e ta maiti. Omi na le vava ai al TV im ta alo. Ai na le omi o le mea, ai vai atu tu ifo, kiki ifo. Tu salai leo whatino ina e tamaititi il mea. Ai o loo whatino ina e tamaititi. Ai mau mai. E leo whatino ina e tamaititi. Ai o loo whatino ina e tamaititi. O loo program le mawhau e tamaititi. Il mea ta o le violence. What you see, what you behold, is what you become. Ta longa. Moi. Stong fiti e satani. Ioi. Stong fiti e satani. Lamo se lauru fiti fai mua. Mwai tato fai tau vatas. A fai e le ati nae i ova le fale. E ngā lulu e fua e la tau e ati nae. A fai e le leo i ova le ai. E mātāla fua o le nā te leo ina. Usom tua whawhine. A tātou le mātāla i o tātou ainga. I tono tātou whale. E a o satani a tātou whana. Amen. Tā longa. World War Craft. Fia i te maiti. Ta longa e whao ngai oi o le first person. Lo iai le screen, o lo iai le whana, ia ai ulau mea na o oea, o oenai o controlina le whana. E nana, ai e toa tangata mu mai, pālau whana. O lean mea nai tupu. O nai program e satani lo mafo whau. Mana tunati o tiuna pō ma vai, tele o le ava o ta meiti sa moia la tō mātua. Ai altai minei. E altai minei. Tau te mana tunatu ea, pe mafo whau ea, e whaasoro solo e tātou ina le lei pe le ai.
La leu pula fionga le tu se mata lu su fato il fiti. O pe ona po no. E fa pe na fo ona po. O le aso le afio mai la tali tangata. Ai sa, o le anmen tu ona po no. Sa tumu ma fo fonga tangata. Ile leanga. A fia la tato ia. E me tato te va ai. Tamaiti Samoa, e tupunga mai o, we are Samoans, the greatest place on earth. The sea and blue, lush with beauty. Pese fa Samoa. Olo ia te tātou le anganu fa Samoa, ala anu tupu. O whai tamaiti Samoa lon mātua, salapu. O whao o lima tamaiti lon mātua. O le awa tamaiti o lato mātua. O le whai longa o le tono tu spaia. I aso le unga. O le ao mai i aso whaingata. O i lato o le whai ainga. Le loto ainga. O i lato o le awa i a lato mātua. Aisea! O whea sau ai. Usom tu whawhine. O lai sau le os whainga au e pongsa. Au a whapea o tau. Ele o sau se os whainga. O lai sau. Ai le swinga I lo ulava ia ele I lewa ona o lunga nei funga ele au wa ai swinga tele tamai Samoa o mai le ava male mi ngao fa alo ele a mi o pua o lumanai o la fe wa mfana e fana ia ala to matua Os whainga au o pungsa. Tā longa, Vampire Games. E ua e lesta māloa, le ulo lesta māloa, ai futi ese malona. Malona tino. Ia e le, omi a tamai titi. Taua. Sa uniuni a tamai titi. Le tau e lumana I tau o amiketu. Se tātou wawa ai clip muli lea le tātou presentation ball. With Pong. You may remember that. It was a simple game where a ball basically bounced between two sticks. Well, today, whether it's on your Xbox, your Wii, or your PlayStation, video games have mind-blowing graphics and capabilities that can literally transport you into an alternate world. And it's a big business, too. The video game industry makes more money each year, you may not have known this, makes more money than Hollywood. The American Medical Association says 90% of kids play video games. But here's the disturbing part. As many as 5 million of those kids play so much that doctors had considered calling it a disorder. Here's our AFR correspondent Jam Sardar now with more on whether gamers are fanatics or addicts. My best chance in a while. Alex Greenblatt likes video games. He owns an Xbox, a PlayStation, and has some 30 games to help keep his fingers nimble. His current favorite, NHL 2K7. Come on, wrap it around. Alex skates, aims, shoots, and scores almost every day. Oh yeah, his Philadelphia Flyers get scored on, too. He'll wiggle his fingers for an hour or two a day, though he can recall entire weekends lost while exploring a new game. And this group of gamers say they get itchy trigger fingers if they're away from the screen for too long. Some of the games are just so good that you just appreciate it, enjoy it, and want to play it. But listen to what Alex said when we asked him o no foi lungo game mataalo po atoa o time yo la fa ipo ai le lo fulu I can stop anytime I want. Alex and his friends may play a lot, le lo alu play a lot less than many other people who have given their lives over to gaming. Some young people, most of them teenagers, can steer, brake, stab, and shoot anywhere from 4 to 10 hours a day. Instead of spending their money on records, kids today are dropping quarters into video games. Games that are turning them into video junkies. Saturday Night Live made fun of the video game junkie back in the 80s, but now it's no laughing matter, especially in this day and age where you don't have to go to the arcade to get your fix. Temptation is as close as your own TV or computer. One woman who identified herself as Gamer's mom told her son's sad story on a website called Online Gamers Anonymous.
By the end of 9 months at college, he was so wrapped up in his games that he was completely non-functional, she said. He kept telling us that he had stopped playing games, but I know he hadn't. He flunked bowling. I don't know what we will do when he comes home, but we have to do something. He's turning into a zombie. I think it's a fairly serious problem. Counselor Barry Bailey says getting hooked on video games is more of a compulsion than an actual addiction, but whatever you call it, it's still a serious problem. He says some kids turn to video games because they seek control over a situation or to escape the pressures of real life. The problem with too much gaming is that it stunts their physical, social, and emotional growth, something that could cause problems well beyond their teenage years. Anytime you remove a young person from their developmental track and they're allowed to continue on a track that's contrary to healthy development, then that's going to be all kinds of problems that have to be fixed. They have to be addressed. It's very interesting. Alex, in your report, said that he could stop anytime he wants. Right. Yet he plays for hours every day. It kind of reminds me of the old Richard Pryor joke when he was asked if he was hooked on drugs. And he says, no, I've been smoking marijuana every day for years, and I'm not hooked. Usom to fafin. Alwenga au sa. Atonwe le mafa ilau fa long. Usum to fafin. Amawa tatou ele hook lea le fishing rod lea le tiapolo. Fafin town tatou ese ai. Afonga mo maua le Daily Squib newspaper. Malole ngoia Henry Kissinger. O Henry Kissinger, o ia le former Nixon Secretary of State, America. La fai tau fa palan ia tulanga le fa le la u translate fa Samoan mo le u fa palan. In a remarkable admission by former Nixon-era Secretary of State Henry Kissinger, reveals what is happening at the moment in the world, and particularly the Middle East. Speaking from his luxurious Manhattan apartment, the elder statesman, who will be 89 in May, is all too forward with his analysis of the current situation in the world. Our young people have been trained well for the last decade or so on combat console games. It was interesting to see the new Call of Duty Modern Warfare 3 game, which mirrors exactly what is to come in the near future with its predictive programming. Silvia, lumna yo la faalia tu America mailia. Maltus paia. La upole tua il meo le afaia America. Ile la lang. Ale tala ale former Secretary of State le fa mai. Olo fa peona program ina polokalame ia mafo fau tamaiti. Awai ele meo le atupu ile near future. La va ai le os fa inga America. Mai le fionga le tua illuminai. Our young in the US and West are prepared because they have been programmed to be good soldiers. Ila so e fai ya ngaluenga au pungsa musika. Au pungsa ya Hollywood TV, au pungsa e video games. Fai ya ngaluenga au pungsa o le eima au pungsa e ele aso. E sau el tu la fono malo. Ai fasioti e tamititiro matua. Le ai masi popole, le ai masi tangi, le anga o umana program o lato mafofau. O tele o tangata te fasiotia, o le tele nar maa o lo loto e moi. E moi. Atonu te fasiotia tangata mo mua, te tete inte ua maua oe, lona lua, o tete feo lolo, lona tolu, o tete wa titil tete. Tele lo tangata te fasiotia wa, o le ise mea ta o le conscience. La tala ne fema, e fia tangata te fasiotia te mai titil video game le aso. Su luafe. Program. If I have to matua, if I fail, I know for tongue in matua, is a mea. E mo. Fapea o e leo o ye te mai te Samoa, e o iai. Wawa ai te mai te pālangi whapena, na o le fia o iai o lo lima. Au te min nei, wa matua te mai te, au a whanau matua. Au le pungsa, e whape whiau na tātou manmalo, whaim tātou whaitau watas.
O nā veina e leo ia e le te apolo i le maunga mo lunga mwhaali a te ia malo umo laulangi ua se emo lava. O na whai mai leo le te apolo ia te ia, o te avatua ia te oele nei pule uma. Ma lo la tau mamalu, a wā o tu ina mai ia te au. O te avatu ai foi i le o te manao iai. O le nei a whai e te ifo mai ia te au, e whai ma au nei mea uma. Ma au nei mea uma. O na tali atu leo Yesu, o whape atu ia te ia, Satanie, i nālu ese ia oe i autua, a wā ua tusia, e te ifo i le li i lau atua, ua na o ia lava e te au au na iai. E whape wheo na te e Yesu i whasosonga au il pungsa. O lale upo Yesu, ua tusia. Nā le pau nā lo olo malosi, nā le upo le tua. A whai e te sue i whalava oe ia te oe ia. Usam tō whawhia, se tau silafia. E sue lava au ia te au. E ei fisili o te fisili ngia ai au. Lava ia. A whai e sili a te au, ona o matamata e se polokalame TV, lua i tū la, ai le mawhai, ona o study le upo le tua lua i tū la, o te ilo le lei ale mea leo te iai. A whai mawhai ona o taalo ma o whiawhia ma isi mea i le tolus fulu i tū la, ai le mawhai ona o wa aile upo le tua tolus fulu i tū la, wa o lo le lei ale mea leo te iai. Sile fiesu e so e ngai whai e Misiona ia. Alu nei vai aso. Aso. Te le moe po. Usu va vea o le wha. Fo i mai po atoa. So e la fio ngā le toa. Te leo whai atu la o iese le lei a te au. Iese le lei a te au. A o lau susu e ngā lava ia te au lava ia. A whai o te fia atu i le poloklame a whai tu la TV. Ai le mawhai ona o sue, le tuspa ia, ma o saeli, ma o manao iai, ma o tuina nau iai, i le awhai tūla, wow, lor me lo te iai. Ele o mua le tua lo loto. Amen. Ale alu i mo i tato. Awhai te fia wha mua le tua. Pau leo le awala e te man malo ai. Ua tusia. Ale alu me o tusia. Yesu Keriso, fai fia ngainga ma te mālangi. Yesu le puluvanga. Le ale meo tusia, su e o tau tusi, a wāu o tau manatu tau te mau e leo lai whawau, o tusi fo i o loa, o loo mo le mau ia te au. O tusia, o na o Yesu e whaola inai. Amen. Au le pole fua i mātua, au le pole fua i seisi pe au o te me whai e lau whiwhilinga. Ai whaila o e whiwhilinga, na o oea, ma oe, ma le atua. E il taimi o soifuanga e te nofo ai ai, ma e mawhau. Pisi ai si tangata o le ainga, e whaile e mea, ma whaile e mea. Ai nofo ai a oe ia, e se mea ma naia, e le pisa o, hangi ma lu ma ilmatangi, ma e mawhau. Mawhau o le soifuanga. O te fia muli e le tua. Ai se a o te alo e le lotu. Ai se a o te alo e le sapati. Pole mafua anga ea ona na o tupu mai ai. Pole mafua anga ea ona te ua feita ngai o italo mātua ia te au. Ole mafua anga na. Ole mafua anga na ta te o ai le lotu. Fesili fua oe ia te oe. Le anga e te tūto o tasi a oe ia, i lumo le tua, i le taimi o whamasnonga. Amen. A pēa e sau ia Yesu Paul nei, a usuina le nei pese. Whain tātou mawhauwhau, whaso solo a tātou mawhauwhaunga, i upol pese. Le ase au ngā mo i tātou.
Uso matua whawhine le pōl nei. Ua tātou iloa ea le tau na whatauina i tātou le tua. Tele o taimi tātou tele talitonu, mafuanga le nā tātou tele mānatu natu, lo loto iai, le mta uku. Au le tau na whatauina i lo soifua malo uola, o Yesu Keriso. O te le toi ole atu ina ia ave ese ia te ila tau lalangi. Na te talo Yesu mo oi maa. A ia e tausi ia te ila tau ina nei leanga. O le talo lea le li faola mo oi maa. Tele me leanga o lo i tono lalangi. A e na ole le Yesu ilon tamaa. A ua ne ave ese i tātou lalangi. A ia mawhaia ia o na tausi ia te i tātou. Mai le leang. A whai ei se mea lo whapea, o na mamafa i lo loto ma lo fina ngalo, i nei pō. A whai ei se mea lo whapea, o na whaingatā o na tu watu. Se tūna nau o leo langa, se me pele ia te oe, o lo e sina fia lava oe lava ia, o lo whapea o na poloka i lua vāma le tua. Ua umana te talo Yesu mo oe. Ua umana te talo Yesu mo au. E mawhaia o na maua i tātou, le manu malo ona o le tau singa le tua ia te tātou. Tu atu nei le pōle nei, whaafau le lua vāma le tua le pōle nei. A wau Yesu Keriso, na ia fio malangi, ina ia whaafau la tā wā. E le i whai ngō fie la, e le i tau ngō fie, le tau na whaatau ai oe maa. Uso matu whawhine le pōl nei. O le toto pa ia o Yesu Keriso le alo le tu. Nā whio mai o ia ina ia whiapea no maliu mo oe maa. A whai e whiatu ina atu lo so i fua mo Yesu le pōle nei. Te leo whai atu, i seisi lava mea. A ia wha leia lua vāma le tua, pe toi wha fau foi lua vāma le tua. E mwhai o nei tu lai. A whai talia ina le whaau pōl nei, mwhai o nei tūlai. Ia le tua, la tātou whiwhilinga le pōl nei, la tātou tātou. Lo mātou tamai o langi, i le suafa man malo Yesu Keriso lo mātou ali ima lo mātou whaola. O mātou atu i o luma le nei pōl nei tūlai. O umana alanga ina lau whiau ta maa. Ai whaamon mole e fsosoani mai ate mātou ia mātou sa ili o mātou nei lava loto. Ewa ai po whiau lo mātou iai e tusa ma la tātou vā. Whaamon mole ta maa whai eise meo pele o mātou loto e whaamon mua e mātou i lor whaamon mua lau whio. Ia e ave se ina ma o mātou nei tino. Ave se ina i a mātou loto mafau whau. Ai whaamua oe le pōle nei. Ta maa whaamua le whaatasi mai a te mātou nei pō. Ia whai oe mā mātou puluvanga. Mātou alii mā o mātou whaola. Whaaftai ono Yesu Keriso. E le suafa man malo Yesu Keriso wa ole mwalau tuai nei. Amen.